Mes premiers contacts avec Giorgio Moroder n'ont pas été franchement amicaux. La faute à Midnight Express d'Alan Parker que j'avais cordialement détesté, même si la musique de Moroder s'était tout de même incrustée au cœur de mon cerveau. Il a fallu attendre American Gigolo de Paul Schrader pour que, quelques années plus tard, je me sente en parfaite symbiose avec les coulées électroniques et mélancoliques de Moroder, au point d'avoir une envie furieuse de rouler avec Richard Gere dans la nuit californienne. Mais dans American Gigolo, j'aimais peut-être encore davantage ce moment électro pas du tout disco, qui nimbait le même Richard Gere en pleine quête éperdue, preuve que l'inspiration de Moroder savait aussi être expérimentale. Après, il y avait eu La Féline du même Paul Schrader, avec le couple incestueux Kinski-McDowell et ses filtres orangés, en parfait accord avec le son décidément années 80 de Giorgio. Et puis bien sûr, le Scarface de Brian De Palma et ses synthés mégalo-mélancoliques qui rendaient notre ami Pacino un peu songeur. Mais dans Scarface, Moroder avait su également jouer de cette superposition audacieuse entre la dance et le danger, et ça me plaisait beaucoup. Bon, évidemment, au beau milieu des années 80, le sorcier de Munich, comme on le surnommait, avait commis un sacrilège. Poser ses rythmes synthétiques sur l'intouchable métropolis de Fritz Lang, en copie teintée s'il vous plaît. À l'époque, ça m'avait fait drôle, et j'étais pas le seul, c'est le moins qu'on puisse dire. Avec le recul, je trouve que cette danse devenue morodorienne à l'insu de son plein gré a un certain charme. À petite dose sans doute, mais tout de même. Après, à moins que ce ne soit avant, j'avais été comme hypnotisé par cette danse de Jennifer Beals dans Flashdance bien sûr. Il faut dire que Giorgio avait mis le paquet, sans parler de cette audition culte au son du What a Feeling d'Irene Cara. Musique Giorgio Moroder bien sûr. D'ailleurs, beaucoup plus tard, au milieu des années 2010, j'avais été assez content de réentendre le love theme assez charmant de Flashdance sous le soleil argentin des Nouveaux Sauvages de Damien Siffron. Sinon, des chansons de Moroder au cinéma, il y en avait un petit paquet. Par exemple, celle de DC Cab, en français SOS Taxi, un des premiers films de Joel Schumacher, où j'avais retrouvé avec plaisir la grande Irene Cara dans The Dream, au beau milieu de la parade ensoleillée du générique. Un plaisir coupable sans doute, mais comme on dit, la vie est trop courte, etc., etc. Bien sûr, je n'avais pas manqué le classique Take My Breath Away par le groupe Berlin dans le dispensable Top Gun, dont j'aimais quand même cette scène assez torride. La chanson de Moroder n'y était pas pour rien d'ailleurs. Take My Breath Away s'adaptait à toutes les situations. Avec Borat, par exemple, égaré dans une chambre d'hôtel au Kazakhstan devant Alerte à Malibu, c'était assez perturbant. Mieux encore, en version canto-pop dans le premier long de Wong Kar-wai, As Tears Go By, je crois que je préférais encore cette version à l'original. See
中的波滔滔滔不息飛躍起。Bon, évidemment tout ça ne valait pas l'insubmersible Call Me par l'irrésistible Debbie Harry au générique d'American Gigolo. Là j'étais en transe ou presque. C'est dire si j'étais ravi de voir que ce classique Golden 80s avait fait l'ouverture du Krypton dans la French de Cédric Jiménez. Et oui. Mais aussi plus dangereux, plus secret et plus beau, en pleine Samaritaine fantomatique dans le sous-estimé Nocturama de Bertrand Bonello. Autre classique que j'adorais, Putting Out Fire, qui avait scellé la rencontre au sommet entre Moroder et Bowie au générique de fin de La Féline. J'étais fan, Tarantino aussi d'ailleurs, puisqu'il avait recasé dans cette séquence préparatoire à l'attentat contre Hitler dans Inglourious Basterds, un anachronisme que j'avais totalement validé. À part ça, pour revenir un instant à Metropolis, Moroder avait même réussi à y placer quelques-unes de ses chansons, comme ce Cage of Freedom de John Anderson, No Comment. Dans un autre genre, il y avait la Never Ending Story au générique de l'Histoire sans fin, bien sûr, par Christopher Hamill, alias Limal, ressuscité il y a quelques années dans Stranger Things. Plus années 80, tu meurs. Au choix, je préférais la chanson du générique de fin d'Over the Top, Take It Higher par Larry Green, avec en bonus le gros camion rouge de Sly, du plus bel effet. Mieux encore, d'un camion à l'autre, il y avait cette chanson de Moroder que j'aimais beaucoup, Fly Too High par Janis Ian, dans Foxes, alias Ça plaine les filles en français, et oui, le premier film d'Adrian Lyne qui était peut-être bien son meilleur. Et puis encore, et peut-être surtout, toujours dans Foxes, ce On the Radio de Donna Summer qui me donnait immédiatement envie de rejoindre ces jeunes gens sur le dance floor. Puisqu'on parle de la grande Donna Summer, la voici en bande-son parfaite de cette scène torride entre Diane Keaton et Richard Gere dans À la recherche de Mr. Goodbar de Richard Brooks. La chanson c'était Baby I Want You Know, et comme Diane Keaton, j'étais aussi au 7e ciel. Bon, forcément, quand je pense Donna Summer, comme tout le monde, c'est I Feel Love qui me vient immédiatement à l'esprit. Okay, baby, let's go dancing. Et là, cette scène d'American Bluff de David O. Russell correspondait exactement à ce dont j'avais envie. Mais celle-ci, dans ma vie avec Liberace de Soderbergh, n'était pas mal non plus. Faut dire que pour draguer comme pour danser, on n'a pas vraiment trouvé mieux que Giorgio. D'ailleurs, I Feel Love, ça marchait vraiment à tous les coups, même au bureau, en tout cas au standing du clan Gucci. C'est pas Adam Driver, Lady Gaga ou Ridley Scott qui vous diront le contraire.
Autre classique de la grande Donna Summer, Hot Stuff, qui elle aussi s'adaptait à tout, même à l'agence Pôle emploi de The Full Monty, dont la danse minimale est vraiment adorable. Et dans Seul sur Mars, ça groovait bien aussi. Sinon, dans The Wonder de Ben Stiller, il y a ce Love to Love Baby d'anthologie. On ne sait plus très bien si c'est un rêve ou un cauchemar. En tout cas, ça le fait grave, comme on dit ces temps-ci. Dans Call Me By Your Name, j'ai retrouvé avec plaisir Lady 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 par Joe Esposito, déjà croisé dans la bande-son de Flashdance. Décidément, Giorgio était vraiment partout, même et surtout dans Crazy du regretté Jean-Marc Vallée, avec ce From Here to Eternity qui vieillit tellement bien. Décidément, pour draguer Moroder, il n'y a pas mieux. J'ai même retrouvé un titre vraiment obscur de Moroder, première période, chanté en allemand, dans le très glauque Golden Glove de Fatih Akin. Une curiosité qui aurait été idéale pour vous laisser. Sauf que j'avais oublié, enfin façon de parler, cette version labellisée Moroder d'un thème de Bach au violoncelle et à l'ordinateur dans Electric Dreams de Steve Barron. Un truc vraiment imparable qui me met immédiatement en joie. J'imagine que vous aussi. Je me permets donc de vous abandonner en toute quiétude. De toute façon, je suis sûr que vous êtes déjà en train de danser.